À troda história, à troda queer, à troda renda, de cuidado e retir. História começo, safre de lau. História coifio, renachem, came e vral. História weir, história weir. Story weird, story weird. Ydy mae'r wal hon yn siarad, yn siarad yn glir. Ac mi fedar adrodd wrth eich stori. Stori am y tlotyn ar un ag afod gan. Stori am o'n heddwr yn disgwyl dydd y bar. Stori wir, stori wir, stori wir, stori wir.